Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg, tsoom uas mloog mos thiab tsuas txhua leej txhua tus. Hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg nkauj nraug tu lub siab, cia kuv muab tham rau peb mloog. Ua ntej thaum nej yuav los mloog kuv zaj dab neeg no, thov nej ib tsoom phooj ywg pab los nias tiv tas thiab nej ho pab los kaum like kaum share rau kuv thiab kom kuv ua tus tham kuv ho muaj lub dag lub zog thiab. Cia rau kuv muab zaj dab neeg no piav rau peb mloog. Yuav tsis pub nkim koj tus uas mloog lub sij hawm uas muaj nuj nqis uas los mloog kuv zaj dab neeg no. Cia rau kuv muab zaj dab neeg no tham xws li nram qab no rau peb sawv daws tau mloog. Nyob rau puag thaum ub lauj, txawm muaj ib tug, muaj ib khub niam txiv lauj, tiam sis mas nkawd yug tau ib tug ntxhais lauj, ces nkawd txawm tuag txog tus ntxhais ntawd tseg lawm lauj. Ces tus ntxhais ntawd nyob ua ntsuag, tib neeg yeej muab hu niag ntsuag no xwb lauj. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd nws tseem me, nws nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm nyob xwb lauj, tsis muaj leej twg hlub tsis muaj leej twg tshua li lauj. Ces muaj ib hnub lauj, nws mus ua teb ua li cas lawv muab yuam mus teb no, ho mus pom ib tug me nyuam tub. Nws tuaj lauj, thaum uas nws tuaj txog ntawm lawv daim teb ntawd lauj, nws nyob rau tom teb los tau ntau xyoo lub sij hawm thaum uas nws twb loj tuaj lawm lauj. Nws thiaj li tau los rau tom zos los mus ev mov los mus noj tom teb no, tiam sis mas los txog ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm tsis kam muab txhuv rau nws nqa mus lauj. Ces nws thiaj li tau mus ua ib yim neeg muaj nyiaj zog kom tau txhuv no coj mus ua noj rau tom teb. Thaum uas nws mus txog ntawm yim neeg muaj nyiaj ntawd lauj, ces lawv kuj tau hais tias lawv yuav mus ua zog, tiam sis mas lub sij hawm ntawd lauj, nws kuj tau pom kiag ib tug hluas nraug ua cas ntsia nws nruj nruj tas zog li, kuj ua rau nws txaj muag heev li. Nyob rau hnub ntawd lauj, lawv thiaj tau mus ua teb ib hnub lauj. Thaum uas lawv mus ua teb ib hnub ntawd ces txog thaum lub sij hawm uas lawv tso lawv cov zog los tsev lauj, mas yeej lig lig lawm na. Lub sij hawm thaum ntawd mas yeej 6 moo lawm mas lawv mam li tso lawv cov zog los mus tsev na. Ces txawm pom tus tub ntawd nws nqa tau ib nta txhuv los mus rau ntxhais ntsuag lauj, rau nkauj ntsuag lauj. Ces nkauj ntsuag kuj tau hais tias koj puas mus tsev, nws thiaj tias mus kawg no lauj. Ces nkawd thiaj li tau sib tham ua nkauj ua nraug los tsev lauj. Thaum los txog tsev ces tus tub ntawd nws tso tsis tau tseg li lauj. Ces los kiag rau hmo ntawd ib tsam tsaus ntuj kiag xwb lauj, kuj ua rau tus hluas nraug ntawd uas yog Tsim nws thiaj li tau tuaj nrog nkauj ntsuag nyob lauj. Ces nkawd thiaj li nyob nyob ib hmo, thaum uas yuav pom kev ces nws thiaj tau los tsev lawm lauj. Ces nyob tau ntau hlis tom qab, ces neeg zej zog pib paub lauj hais tias nkawd sib tham no lauj. Ces lawv thiaj li tau mus qhia rau Tsim niam thiab txiv, qhia rau Tsim txiv nkawd lauj, ces nkawd kuj tsis pub Tsim tuaj tham lawm. Kuj ua rau Tsim nws ntxub cov neeg zej zog ntawd lauj. Thaum uas neeg zej zog paub li ntawd uas mus qhia rau nws niam thiab nws txiv li ntawd lawm lauj, ces kuj ua rau nws ntxub cov neeg zej zog ntawd heev li. Kiag lub sij hawm thaum ntawd xwb lauj, nkauj ntsuag mus teb lawm ces nws yeej tsis nyob hauv tsev li, nws yeej mus nrog nkauj ntsuag ua teb lawm xwb. Thaum uas nkawd mus nyob tau ntau hnub tom teb lauj, lub sij hawm thaum uas nws los tsev ntawd lauj, nws los txog tsev ces nws niam nws txiv muab nws txhom tsis pub nws mus lawm lauj. Ua rau nkauj ntsuag nco nco nws lauj. Thaum uas nkauj ntsuag nco nco nws lawm lauj, ces nkauj ntsuag thiaj li tau rov qab los rau tom zos no. Thaum nkauj ntsuag los txog rau tom zos no ces cov neeg zej zog pom ces lawv twb ncaj qha mus qhia rau tus hluas nraug ntawd niam lawm. Tiam sis mas tus hluas nraug ntawd niam nws kuj xav hais tias ntshe nws los ev txhuv mus noj xwb, nws kuj tsis yog los mus ntsib leej twg no na. Ces thaum nws los txog tsev ntawd lauj, nws thiaj li tau hais rau ib tug me nyuam yaus me me, thiab mus hais rau tus hluas nraug hais tias kom tus hluas nraug tuaj mus ntsib tus hluas nkauj ntawd rau puag nram kwj lub dej uas lawv qhov chaw nqa dej no na. Ces thaum tus hluas nraug mus txog nrad lauj, ua cas tseem pom tiag tiag ib yam li hais thiab ntag. Ces thaum no lauj, Nkauj Ntsuag thiaj li tau hais tias Nkauj Ntsuag muaj tus hluas nraug ntawd nws tus me nyuam nyob rau hauv plab lawm, tiam sis mas nws niam nws txiv tsis pom zoo es yuav ua li cas. Thaum uas tus hluas nraug nws hnov li ntawd lawm, ces nws kuj tau los hais rau nws niam nws txiv hais tias nws xav yuav poj niam, seb nkawd puas kam nws yuav. Nkawd thiaj li tau nug hais tias yog li koj yuav yuav leej twg? Nws thiaj li tau hais tias kuv xav yuav tus ntxhais uas nyob nram qab zog nrad. Thaum no nkawd paub kiag tias yeej yuav tsum yog Nkauj Ntsuag lawm xwb lauj. Nkawd thiaj li tau txiav tu nrho hais tias yog tus nrad xwb ces peb yeej tsis pub koj yuav li ntag na. Thaum no kuj ua rau nws tu siab nrho rau nws niam thiab nws txiv. Thaum ntawd nws thiaj li mus kiag rau nram tus hluas nkauj lub tsev, nws thiaj li tau hais tias kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis pub wb sib yuav, ces koj puas kam nrog kuv khiav no lauj. Nkawd thiaj li tau khiav lauj. Tus hluas nraug thaum yuav khiav ntawd tus hluas nraug los kiag rau pem tsev, tus hluas nraug los ntim kiag tau ib nta txhuv xwb ces yeej tsis muaj leej twg pom li lauj. Cia li pais lawm lauj. Thaum uas nws mus txog kiag rau nram tus hluas nkauj lub tsev ces tus hluas nkauj ntawd nws tus niam ntxawm muaj ib tug me nyuam ntxhais, nws pom lauj, ces nws thiaj li tau dhia dhia los mus caum kiag nws tus txiv ntxawm uas yog tus me nyuam ntawd txiv. Thaum no lauj, tus txiv ntxawm thiaj li tau hais tias, Ab, niag tsov tom ntawd nws khiav nws mas nyob los nkim mov lawm xwb os. Ces thaum mus hnov mus txog rau tus hluas nraug ntawd niam thiab txiv lauj, ces luag yog neeg muaj nyiaj, luag muaj tub teg tub taw lauj, thiaj li txib kiag tau ob peb tug hluas lawv caum lauj. Tiam sis mas thaum lawv caum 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 mus txog rau pog tim lub qab tsuas lauj, ces tus hluas nraug nkawd thiaj li tau dhia mus nkaum rau pem lawm lauj. Ces lawv tuaj los lawv kuj tsis tau luag mus rau pem thiab, lawv kuj tau dhia dhau lawm xwb thiab. Ces nkawd kuj nyob los tau ob peb hnub rau ntawm lub qhov tsua ntawd, yam li tias tsis muaj neeg paub li. Thaum no lauj thiaj li tau khiav ntawm lub qhov tsua no mus, tiam sis mas thaum uas lawv nrhiav tau ob hnub peb hnub tsis pom ntawd ces lawv kuj tau pais rau ntawm lub qhov tsua ntawd, ua cas rauv taws tshiab lug xwb lauj. Ces lawv thiaj li caum lauj, caum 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 caum, tiam sis mas lawv mus ces tus khiav, cov caum es saib hneev taw ces yeej yuav poob qas deb zog. Kuj tau khiav khiav mus txog rau ib phab qab tsuas lauj. Ces phab qab tsuas ntawd mas muaj hmab ntau ntau lauj. Ces tus ob khub nkauj nraug ntawd thiaj li tau plhaw kiag mus khuam kiag rau saum kauj hmab saud lawm lauj. Ces lawv xav hais tias ntshe ob khub nkauj nraug ntawd tuag lawm, tiam sis mas lawv los nrhiav tag hauv no los yeej tsis pom li lauj. Thaum no ces tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm uas yog tus hluas nkauj Nkauj Ntsuag niam ntxawm thiab txiv ntxawm ua txuj hais tias tsis txaus siab thiab kom lawv them nyiaj ntag, lawv tus tub tuaj coj ntag no lauj. Kuj ua rau lawv kuj poob qhov nyiaj rau thiab lauj, ua rau lawv chim siab heev. Tiam sis mas ua cas muaj ib hnub muaj ob tug kwv tij nkawd tuaj mus tua nas tua noog, ua cas nkawd haj tseem tuaj pom nkawd ob tug ntawd, ob tug nkauj nraug ntawd. Thaum uas nkawd tuaj pom dheev lauj, ces ob tug nkauj nraug ntawd sib tw khiav lawm lauj. Ces ob tug txiv tub ntawd thiaj li tau los tsev lauj, thiaj li tau los mus hais rau cov niam txiv neej tsa nyob rau tom zos no lauj. Thaum no lawv paub hais tias nkawd tseem tsis tau tuag no lauj, kuj ua rau lawv kuj rov qab mus caum dua. Tiam sis mas thaum lawv caum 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 ob tug txiv tub coj mus txog rau pog tim lub qab tsuas uas deb deb pog tid lawm lauj, tiam sis mus txog ces tsis pom lawm na. Ces lawv thiaj li tau saib tsuag tsuag hneev taw ua li cas nqis hav lawm lauj, ua nplooj qhua ces puas lua lawm xwb lauj. Paub tias tej zaum nkawd mus deb lawm, thiaj li tau hais tias peb coj neeg kom coob vim ob lub roob no mus tej zaum nkawd nyob rau hauv kwj ha lawm xwb. Ces thaum no lauj, lawv thiaj li tau Faib kiag ua ob pab lauj, lawv thiaj li tau mus caum lawm na. Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg, nej npaj siab mloog xws li kuv yuav muab ntu ob los piav rau tom ntej no. Kuv muab ntu ib coj los mus xaus li no lawm, cia peb mam li sib ntsib nyob rau lwm daim, sawv daws nyob zoo.